בעצם סייעתא דשמיא, שבת נחמו געפאלט נאך תשעה באב, און על פי רוב חמשה עשר באב געפאלט אין די טעג, אזוי איז אויף בעצם אויף תשעה באב האבן אונז אסאך אסאך פלעצער ווי ס'שטייט אין חזל, חמשה עשר באב האבן אונז אביסל פון חזל, אבער וואס איז אזוי פרייליך, וואס איז די קשר צווישן יום כיפור ווי אין די מסכת תענית פרק ד' זאגט דארט די משנה לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב און אזוי ווי יום הכיפורים איז אויף א ווערטל זאגט מען א מילתא דבדיחותא אז לא היו ימים טובים לישראל ס'איז נישט געווען קיין ימים טובים פאר די אידן כחמשה עשר באב וכיום הכיפורים ווייסט פארוואס ווייל ביידע ימים טובים קאסטן נישט קיין געלט נישט יום כיפור קאסט געלט און חמשה עשר באב אויך נישט דאס איז א ווערטל אבער בעצם אין גמרא אין תענית דף ל' עמוד ב' איז דא זעקס סיבות לאמיר אריבערגיין שנעל די זעקס סיבות. איז אזוי, די ערשטע זאך לאמיר נעמען, איז אז אין דעם טאג זענען די מתי מדבר געענדיגט צו שטארבן, דאס הייסט ווען דער רבונו של עולם האט גוזר געווען אויף די אידן נאכן חטא המרגלים, וואס דאס איז געוועזן תשעה באב, האט מען גוזר געוועזן אז די גאנצע דור פון צוואנציג יאר און ארויף, אלע זאלן שטארבן במשך די פערציג יאר, די גאנצע דור, און אזוי איז געוועזן יעדע יאר משה רבינו האט אויסגערופן מען זאל אריינגיין ערב תשעה באב, גאנץ כלל ישראל האט געגראבן קברים, מען איז אריין געגאנגען, און אינדערפרי איז מען ארויס געגאנגען, וויפיל זענען געבליבן אין די ערד? פופצן טויזנט. אזוי איז געווען יעדע יאר, ביז צו די פערציגסטע יאר איז געבליבן סך הכל די פופצן טויזנט די לעצטע, זיי זענען אריין געגאנגען, מען שטייט אויף אינדערפרי, אלץ איז געבליבן לעבן, אויף מארגן זענען נאכאמאל אריין, נאכאמאל געבליבן, פארוואס? זיי האבן געמיינט אפשר האט מען א טעות געהאט אין די לבנה, אבער עס קומען חמשה עשר באב, וואס דעמאלטס איז די לבנה שוין פול, האט מען שוין נישט געהאט קיין טעות אין די טעג פון די חדשים, איז געענדיגט, איז זיי זענען געבליבן לעבן, עס איז א מורא'דיגע שמחה געוועזן, דער רבונו של עולם האט, ווי זאגט מען, האט מוחל געוועזן די עבירות, אזוי ווי יום כיפור דער רבונו של עולם מוחל, איז דא אויך געוועזן נאכן חטא פונעם עין ג ל, משה רבינו איז דעמאלטס אראפ פון דעם בארג מיט די לוחות שניות, איז דערפאר ביידע טעג סיי יום כיפור מוצאי יום כיפור, וואס דאס איז מחילה פון כפרה פאר כלל ישראל און דא אויך אזוי. דרך אגב ממש, איז וואס מען זאגט איז אין דעם טאג איז א מורא'דיגע זאך פארוואס טאקע זענען זיי געבליבן לעבן, זאגט מען וויל ארויסברענגען די כח התפילה, זאגט מען א מורא'דיגע זאך אז יעדע יאר ווען די אלע משפחות האבן זיך געזעגנט פון אלע מענטשן, ווייסט די א טאטע און די מאמע האט זיך געזעגנט, זיך געזעגנט, זיך געזעגנט, גייט נישט אויפשטיין מ'קען נישט וויסן, אבער אין הארץ אינעווייניג איז נאך געווען איין פינטל, אפשר וועט ער יא צוריק קומען מארגן, אפשר וועט ער נאך האבן נאך א יאר, אבער די לעצטע פופצן טויזנט האט מען געוויסט אז דאס איז עס, זיי קומען נישט צוריק, ווען מ'האט זיך געזעגנט האט מען געבעטן רבונו של עולם העלף אונז ווילן אים נאך זען מיט אזא מין שטארקייט, ס'איז נאך נישט געווען עפעס א פינטל אינעווייניג זאל טראכטן אפשר נאך דא אויף צוריק, איז דערפאר אז די תפילה וואס איז געגאנגען אינגאנצן ווי זאגט מען פון די גאנצע הארץ. די צווייטע זאך איז, די טאג האט מען מתיר געוועזן די שבטים צו חתונה האבן און אויך שבט בנימין. דאס הייסט אזוי, די ערשטע זאך איז, ביי משה רבינו'ס צייטן איז געוועזן, די טעכטער פון צלפחד זענען געקומען צו משה רבינו, אונזער טאטע איז אוועק, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער צו ירש'נען, אונז וויל אויך האבן א נחלה. שוין, האט זיך געטון איבער דעם צו די טעכטער קענען יא האבן א נחלה צו נישט, משה רבינו זאגט ווארט, און דער רבונו של עולם זאגט יא געב זיי. אבער, מען האט גע'אסר'ט אויף זיי צו חתונה האבן, אבער מיט א אנדערע שבט, נאר מיט די שבט, פארוואס? מען האט נישט געוואלט אז די די נחלה, די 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 ווי זאגט מען די קרקע זאל גיין צו א אנדערע שבט, וועגן דעם האבן זיי נישט געקענט חתונה האבן מיט קיין שום צווייטע זאך, ס'איז אריבערגעגאנגען יארן לאנג, איז געווען נאך א מעשה, שבט בנימין, געווען דארט א מעשה מיט א פרוי, מיט א פילגש בגבעה, וואס ליידער ליידער מען האט זיך פארזינדיגט, און טויזנט מענטשן האבן געוואוינט מיט איר אין איין נאכט, עס איז געווען דארט בקיצור מען האט געשוואוירן אז מען האט נישט חתונה מיט די כלל ישראל האט נישט חתונה מיט די טעכטער פון שבט בנימין. אבער בעצם די צוויי זאכן האט גורם געווען א מורא'דיגע צער פאר כלל ישראל, קודם כל איז גאנץ שבט בנימין, הייסט איינער זאל חתונה האבן אינעווייניג איינער אין דעם צווייטן, איז ווערט ווייניגער און ווייניגער זיך נישט מתרבה אזויפיל, איז ווייסטו די גאנצע שבט איז אין אזא סכנה אזוי, און נאך א זאך איז טעכטער ס'האט מגביל געוועזן, ווייסט אזוי האסטו א גרויסע אויסוואל מיט וועם צו חתונה האבן אזוי דא געווען זייער ווייניג, די צוויי זאכן האט מען אראפגענומען מ'האט בודק געווען חכמי ישראל די אלע איסורים זיי האבן פארשטאנען אז די גאנצע איסור איז געוועזן נאר אויף דעם דור פון דור פון דור וואס זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, און דארט ביי בנימין איז געווען האט מען געשווארן נאר אויף דעם דור פון שבט בנימין, נישט אויף די קינדער, בקיצור אין דעם טאג האט מען מתיר געוועזן ביידע זאכן. די דריטע זאך איז, אין דעם טאג זענען די טעכטער ארויסגעגאנגען מיט טענץ, ווי די משנה זאגט, אין דעם טאג איז איז ווי די משנה זאגט ס'איז נישטא קיין יום טובים גרעסער ווי ווי ט"ז אב מיט יום כיפור, וואס אין דעם טאג זענען די בנות ירושלים ארויסגעגאנגען מיט די ווייסע קליידער, פארוואס? כדי נישט צו פארשעמען ווער ס'האט נישט, און די גמרא לייגט דארט אראפ אז. א בת כהן גדול האט געבארגט פון פון דער בת סגן, דער בת סגן פון א משוח מלחמה, משוח מלחמה פון כהן הדיוט, יעדער איינער האט געבארגט פונעם צווייטן כדי נישט צו פארשעמען וועמען מ'האט, פון ווער ס'האט נישט. און די בנות ירושלים זענען ארויסגעגאנגען טאנצן און האבן געזאגט, די גמרא ברענגט אפ א ברייתא, אז די שיינע האבן געזאגט קוק קוק אויף די שיינקייט, די מכוערות האבן געזאגט קוק נישט אויף קיין שיינקייט קוק אויף די משפחות, ועל אשה יראת השם היא תתהלל, און די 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 נישט קיין שיינע נישט קיין מכוערות האבן געזאגט גיי נעם לשם שמים א פרוי. בקיצור, די דעמאלטס האט מען נישט חושש געווען וועגן אז ס'וועט ארויסקומען עפעס א מכשול ווייל אלעס איז געווען לשם שמים צו בויען אידישע הייזער. ליידער ס'איז געווארן חורבן בית המקדש האט מען מבטל געווען דעם מנהג אויכעט, אבער דעמאלטס איז געוועזן אז ס'איז געוועזן זייער זייער אסאך שידוכים זענען אין יענעם טאג געוועזן. און ווי סאדיגער רבי האט געזאגט אז באלד וועט מען זען אז כאילו די טעג איז הייבט מען אן צו מרבה זיין אין לימוד התורה. זאגט דער רבי אזוי שטימט עס זייער גוט, אז ווען איינער וואס זיצט און לערנט מער איז א סגולה אויף שידוכים, אז טאמער היינטיגע טאג איז מען מרבה און היינטיגע טאג איז מען ארויסגעגאנגען און געטראפן שידוכים, האט עפעס א קשר. שוין, לאמיר גיין צו די פערדע זאך. אין דעם טאג האט מען אוועקגענומען די שומרים וואס האבן אפגעהאלטן אידן פון ארויפצוגיין אין בית המקדש. ווייסט דאך ירבעם בן נבט האט דאך צעטיילט האט אראפגעריסן די מלכות ישראל, האט אוועקגעשטעלט צוויי במות פאר עבודה זרה, און האט מודיע געווען פאר יעדן איינעם מען קען נישט ארויף גיין קיין ירושלים, און האט געשטעלט שומרים קיינער זאל נישט ארויף גיין, האט געוואוסט אז טאמער גייט ארויף אין ירושלים גייט ווערן זיין מלכות שוואך, און אזוי איז געשטאנען ביז ווען הושע בן אלה איז ארויף געווארן געווארן דארט איז ארויף למלכות, ער האט אוועק גענומען אלע שומרים און אזוי איז מען ארויף געגאנגען, איז אויך געוועזן א געוויסע טאג וואס מ'איז געווען מורא'דיג בשמחה. די פיפטע זאך איז אז אין דעם טאג האט מען געענדיגט צו שניידן די העלצער. ס'הייסט אזוי, ווען עזרא מיט נחמיה זענען צוריק געקומען קיין ארץ ישראל, האט מען געטראפן אז די, ווי זאגט מען, די שונאים האבן אויסגעריסן אלע ביימער אין ארץ ישראל, אז מ'זאל נישט קענען האבן קיין העלצער פאר קרבנות. מענטשן פלעגן ברענגען פון דערווייטנס, ס'איז געווען, ס'איז געווען א שווערע זאך ווייל די שונאים האבן אפגעהאלטן, און חזל זאגן, ווייסט די מענטשן האבן צוגעגרייט מיט העלצער אזעלכע קרבן פאר די ביכורים, מ'האט עס צוגעדעקט אז זאלן נישט כאפן, אדער מ'האט געמאכט אזוי לייטערלעך, זיי האבן געקומען געזאגט אז זיי ווילן נעמען. נעמען פייגעלעך פון די שבחים, און שפעטער האבן זיי עס צוריק געעפנט און געמאכט פאר העלצער, בקיצור ס'איז געוועזן א גרויסע גרויסע עבודה, איז יעצט דעם טאג האט מען צוריק געקענט עס טון, איז נישט קיין, דאס איז איינע פון די זאכן, נאר נאך א זאך איז אז די העלצער פלעגט מען איבערקוקן זאל נישט ווערן פארפוילט, דאס הייסט אזוי, ביז שבעה עשר בתמוז פלעגט מען אריינברענגען דארט די העלצער, ווייל נאכדעם איז שוין די זון, דאס הייסט ביז שבעה עשר בתמוז די אלע העלצער וואס האט געבאקן, איז ווי זאגט מען איז די איז די ווערעם געווארן אויסגעטריקנט זענען ארויס פון דארט, אבער שפעטער איז שוין די זון נישט אזוי שטארק האט עס נישט אזוי גוט אויסגעטריקנט, איז דערפאר חמשה עשר באב איז געוועזן די האט מען געענדיגט צו שניידן אלע העלצער איז געווארן פיל אין די אלע אוצרות, מען האט עס גערופן יום תבר מגל די טאג וואס מען האט צובראכן אלע האקן ווייל מען דארף שוין נישט האקן. די זעקסטע זאך איז געוועזן ס'איז געווען איינער בר כוכבא ער האט איינגענומען די שטאט ביתר און האט געהארגעט דארט מען האט געהארגעט. פיל מיט מענטשן און מ'האט זיי נישט געלאזט באגראבן. נאך וואס אדריאנוס איז געשטארבן, וואס ער האט מבזה געוועזן אלע גופות דארט, האט מען מתיר געוועזן, און ס'איז געוועזן צוויי ניסים דעמאלטס, מ'האט מתיר געוועזן די הרוגי ביתר צו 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 ווי זאגט מען פאר קבורה, און און אויף אזוי ווייט אז מ'רופט עס, עס איז געווען א מורא'דיגע שמחה, איינס האט מען מ'האט קובע געווען צו זאגן הטוב והמיטיב, דאס איז מ'האט מתיר געווען די קבורה, והמיטיב אז זיי זענען נישט געווארן פאר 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 ווי זאגט מען פארשטינקען. על כל פנים, ס'איז דא אסאך מנהגים אין דעם אין דעם טאג פון חמשה עשר באב וואס מ'האט געטון, און די עיקר איז ווי מ'האט געזאגט אז שולחן ערוך שטייט מ'זאל ווייל ס'ווערט מער לענגערע נעכט נאר מער מוסיף זיין אין לערנען, און ס'דא וואס זאגן חמשה עשר באב איז די זעלבע גימטריא ווי כתיבה וחתימה טובה, איז האט מ'האט אנגעהויבן פון דעם טאג צו טון אזוי, און מ'דארף וויסן אז לגבי דעם טאג איז דא זייער אסאך צושטעלן ווי די גמרא האט צוגעשטעלט, אזוי ווייסטו זאגט שטייט דארט צאינה וראינה בנות ציון במלך שלמה בעטרה שעטרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת לבו, חתונתו איז מתן תורה, שמחת לבו איז בנין בית המקדש. רש"י זאגט אויף יום חתונתו איז מתן תורה דאס איז יום כיפור וואס מען האט געגעבן די צווייטע לוחות וואס אין דעם טאג האט מען אנגעהויבן צו לערנען, דאס איז די שמחת לבו איז ט"ו אב, איז לכאורה וואס א שייכות האט עס? איז סתם אזוי זעט מען אויכעט אז די די קשר צווישן תשעה באב מיט יום כיפור, תשעה באב ווערט א תשועה באב, צו יום כיפור איז אזוי, ביי ביידע האסטו סעודה מפסקת, ביי ביידע האסטו פינף עינויים, פאסטן, שיך מיט אלעס, און ביי ביידע דערמאנט מען אמת במה נדר היה כהן גדול, סיי יום כיפור און אויך תשעה באב, מען טראכט א גאנצע צייט פון די פון די זאגט מען פון ווי אזוי ס'האט אויסגעקוקט אין בית המקדש, אבער איז דא א אינטערעסאנטע זאך וואס בעצם ווערט צוגעשטעלט די די חורבן הבית צום תיקון הבית, וואס הייסט ווי אזוי איז קען מען זעהן די. די תשעה באב לגבי חמשה עשר באב ווערט פארראכטן. איז תשעה באב האט מען גוזר געוועזן מען זאל נישט אריין גיין אין ארץ ישראל, איז חמשה עשר באב האט זיך געענדיגט די מסע מדבר. תשעה באב האט מען דארט האט מען געהארגעט די הרוגי ביתר מען האט דארט איינגענומען ביתר, און חמשה עשר באב האט מען געגעבן צו זיי באגראבן. תשעה באב האט מען אויסגעאקערט אלע העלצער מ'זאל נישט קענען ווי זאגט מען ברענגען די העלצער אין בית המקדש, און בעצם חמשה עשר באב פלעגט מען ענדיגן צו שניידן פאר די מערכה. תשעה באב איז געוועזן דעם חורבן בית ראשון וועגן עבודה זרה, איז געקומען הושע בן אלה האט מבטל געווען מ'זאל קענען גיין ארויפגיין וואס מ'האט דאך פארדעם נישט געלאזט ארויפגיין לרגל, און אזוי האט מען נישט געזען עבודה זרה. תשעה באב איז געוועזן חורבן בית שני פון שנאת חינם, און ס'איז געקומען חמשה עשר באב האט מען מתיר געוועזן שבט בנימין קומען לקהל, דאס איז געווען א ענין פון אחדות. און בעצם טאמער מ'טראכט אריין אז מ'זעט ביי חתן כלה ווען מ'מאכט די זיבעטע ברכה זאגט מען דארט מ'רעדט פון יהודה וירושלים אינמיטן די ברכה, ווי קומט עס אריין דארט? איז פשוט ווייל ווייל כל המשמח חתן וכלה איז כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים, מ'איז זיך מחבר, ס'ווערט אינאיינעם, ווי זאגט מען, ס'ווערט אינאיינעם איין זאך, און שטייט אין ספרים הקדושים אז לעתיד לבוא וועט דאך ווערן איבערגעדרייט שבעה עשר בתמוז וועט זיין די ערשטע טאג יום טוב, תשעה באב וועט זיין די לעצטע טאג, און די דריי וואכן אינמיטן וועט זיין ווי חול המועד. איז אבער דער אלטער סאדיגער האט געזאגט אז די רגע פון די גאולה וועט קומען וועט זיין אנדערש, תשעה באב וועט זיין די ערשטע טאג יום טוב, שבעה עשר בתמוז שפעטער זיין די לעצטע טאג, און מער ווי 11 חדשים אינמיטן וועט זיין חול המועד. נו, זאל דער באשעפער העלפן מ'זאל טאקע זוכה זיין, אזוי ווי דער אמרי חיים זאגט חמשה דאותיא שמחה, עשור איז א אידעלע, די גרעסטע שמחה פון א איד איז באב ווען ער טרעפט זיך מיטן טאטן צוזאמען.